His time, in His time, He makes all things beautiful. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Tikulandireni abale okondeka pano pa Tilankhuleni Ambuye, pamene tikupitiriza nyengo ino ya Advent, kusinkhasinkha komanso kukonzekera zakubwera kwa mpulumutsi wathu Yesu Khristu. Kubwera kwa mpulumutsi wathu Yesu Khristu kudzakhala kotipatsa tonsefe chimwemwe, kudzakhala kokupatsani inu chimwemwe, kudzakhala kondipatsa ine chimwemwe, ngati adzatipeze titakonzeka. Choncho pamene ife tikukonzekera, kukhale kukonzekera konena kuti sitidzasemphana naye. Uthenga wathu wabwino wa lero tikupitiriza kuwerenga uthengawu kuchokera mu uthenga monga momwe adalembera Luka woyera. Luka mutu 1 kuyambira ndime ya 57 kulekezera ndime ya 66. Mawu a m'buku loyera. Lisanafike tsiku lalikulu lopyalo la chauta, ndidzakutumizirani mneneri Eliya. Mawu a m'buku la Malaki mutu 3 kuyambira ndime ya 1 kulekeza 4 kudza ndime ya 23 kulekeza 24. Chauta wamphamvu zonse akunena kuti, ndidzatuma wamthenga wanga kuti akandikonzere njira. Kenaka mwadzidzidzi chauta amene mukufunafuna adzafika ku nyumba yake. Wamthenga wa pangano amene mukumuyembekeza suyo akubwera. Kodi ndani adzatha kupirira pa tsiku la kubwera kwake? Kodi ndani adzatha kulimbikira iye akadzafika? Pakuti adzakhala ngati moto wa mmisiri wa pang'anjo, ndiponso ngati sopo wa munthu wochapa. Adzachita kukhalira pansi ngati mmisiri wa pang'anjo yoyeretsa siliva, ndiponso adzayeretsa Alevi monga amayeretsera golide ndi siliva, mpaka kuti adzapereka nsembe zoyenera kwa chauta. Choncho nsembe za Yuda ndi za Yerusalemu zidzakondweretsa chauta monga zidalili masiku amakedzana. Koma lisanafike tsiku lalikulu lopyalo la chauta, ndidzakutumizirani mneneri Eliya. Iyeyo adzayanjanitsa atate ndi ana awo, ana ndi atate awo, kuopa kuti ndingadzabwere kudzatemberera dziko lanu kuti lingawonongeke. Mawu a Ambuye. Kubadwa kwa Yohane M'batizi. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mthenga woyera monga adalembera Luka. Ulemu kwa inu Ambuye. Nthawi yakuti Elizabeti achire idakwana, ndipo adabala mwana wamwamuna. Anzake ndi abale ake atamva kuti Ambuye anchitira chifundo chachikulu chotere, adakondwera naye pamodzi. Pa tsiku lachisanu ndi chitatu, mwanayo atabadwa, adadza naye kuti amuumbale, nafuna kumutcha dzina la bambo ake Zakariya. Koma mayi wake adakana, adati, iyayi, koma atchedwe Yohane. Pamenepo anthuwo adamuwuza kuti, koma pakati pa abale anu palibe amene ali ndi dzina limeneli. Tsono adalankhula ndi bambo wake ndi manja, namufunsa kuti, mukufuna kuti timutche dzina lanji? Zakariya adapempha cholemberapo, nalembapo kuti dzina lake ndi Yohane. Anthu onsewo adazizwa. Pomwepo Zakariya adathanso kulankhula, nayamba kutamanda Mulungu. Anzawo onse aja adagwidwa ndi mantha, ndipo mbiri ya zimenezi
idawanda ku dera lonse la mapiri a ku Yudeya. Anthu onse amene ankazimva ankazilingalira m'mitima mwawo ndi kumadzifunsa, kodi mwana ameneyu adzakhala munthu wotani? Pakuti zinkachita kuonekeratu kuti Ambuye ali naye. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Lero Mulungu akupitiriza kuyendera anthu ake. Lero Mulungu akupitiriza kuchita zozizwitsa pakati pa anthu amene Iye amakondwera naye, amamukhulupirira, amamutsatira. Uthenga wathu wabwino wa lero, malonjezo amene mngelo Gabrieli anabwera nawo kwa Elizabeti, malonjezo a Mulungu akukwaniritsidwa, akufikitsidwa pachimake penipeni. Mngelo uja atamupeza Zakariya akutsira nsembe mu nyumba ya Mulungu pa guwa lija loyera, nkumuwuza kuti mukalamba wako udzakhala ndi mwana. Zakariya adakayikira. Ndi chifukwa chake pambuyo pake, ngati chilango chakukayikira kwake, Zakariya adasiya kulankhula. Komatu pamene lero Yohane M'batizi wabadwa, tikuona kunena kuti chozizwitsa chimene chikuchitika sikubadwa kwa Yohane M'batizi kokha, komanso pali zozizwitsa zina zing'ono-zing'ono zimene zikuchitika pakati pawo. Poyambirira penipeni tikuona kunena kuti pamene mwanayu wabadwa, mwana amene akuti apatsidwe dzina, anthu amayembekeza kuti popeza kuti ni mwana woyamba atenge dzina la bambo ake, dzina lonena kuti Zekariya. Komatu mayi ake akukana kuti yayi, dzina si limeneli yayi. Ndipo dzina limene akunena mayi ake likulingana kwathunthu ndi dzina limene bambo ake adalemba. Bambo ake tisayiwale kuti achita cholemba chifukwa chakuti padzana paja adakayikira zimene mngelo adawafotokozera, ndipo adalangika nkusiya kulankhula. Lero akuchita kulemba dzina la mwana, ndipo dzina limene akulemba likulingana momwe tafotokozera ndi dzina limene mayi akenso akulemba lonena kuti Yohane, John. Dzina loti Yohane limatanthauza kuti Mulungu ndi wachifundo, God is gracious. Choyambirira chimene ife tikuona nkunena kuti zimene iwo akufunitsitsa, zimene iwo akukamba ndi zimene zikuchitika m'moyo mwawo. Iwo watu akupereka dzina la mwana kuna kuti Mulungu ndi wachifundo, ndipo chifundo chimenechi sichingoonekera pokhapokha ponena kuti iwowa alandira mwana, komatu chifundo chimenechi chikuonekeradi ponena kuti bambo ake amwanayu ayambanso kulankhula. Mulungu akuonetseradi chifundo mwa iwo. Pamene ife tikhulupirira za Mulungu wachifundo, pamene ife tikhulupirira za Mulungu wachikondi, pamene ife tikhulupirira za Mulungu amene amatha kutimvetsera, zinthu zimakhaladi momwemo m'moyo mwathu. Iwo watu akukhulupirira kuti Mulungu ndi wachifundo, ndi chifukwa chake zonsezi zachitika m'moyo mwawo. Ndipo chifundo chodi chikupitirira kuonekera m'moyo mwawo poonetsetsa kunena kuti bambo ake amwanayu tsopano ayamba kulankhula. Nthawi zina timachita kambisalirani ndi Mulungu, kumafuna chifundo kwa Mulungu, koma tisakukhulupirira kuti Mulungu ndi wachifundo. Kumafuna chikondi kwa Mulungu, tisakukhulupirira kuti Mulungu ndi wachikondi. Kumafuna kuti Mulungu atiyendere, tisakukhulupirira kuti Mulungu angathe kufika m'moyo mwanga, angathe kukumana ndi nyengo zimene tonsefe tokumana nazo. Lero tu Elizabeti ndi Zakariya akutiphunzitsa zimenezi. Pamene iwo akhulupirira za Mulungu amene ali wachifundo, chifundocho chikuonetseredwa pa iwo. Pamene inu mukhulupirira zimene inu mupempha, zimene mukupempha zija zionekera pa inuyo. Pamene inu munena zimene inu mumakhulupirira za Mulungu, zimene mukunena zokhulupirira za Mulungu zija zionekera pa inu. Iwo akunena kuti ife Mulungu amene timakhulupirira ndi wachifundo, God is gracious. Ndipo zimenezi zikuonekeradi mwa iwo. China chimene tikuphunzira nkunena kuti tizizindikira moyo mwathu nthawi zonse. Polisi yonena kuti za Kaisara zizipita kwa Kaisara ndipo za Mulungu zizipita kwa Mulungu. Tizitha kupereka ulemu ku zinthu zimene zili zoyenerera kuti zilandire ulemu. Give credit where that credit deserves to go. Tikuona kuti anthu akuzindikira kuti zonsezi zatheka chifukwa cha Mulungu, ndipo akuzindikira kuti zonsezi zathekadi chifukwa cha Mulungu. Dzina la mwana lomupatsa nkunena kuti yayi Mulungu ndi wachifundo. Chifukwa choti akuzindikira kunena kuti zonsezi zikuchokeradi kwa Mulungu. Mulungu amachita zozizwitsa moyo mwathu,
koma kodi zimene ife timalankhula, zimene ife timanena zimakhala zozindikira, zimakhala zotsonyeza kunena kuti tikuzindikira kuna kuti zonse zachokeradi kwa Mulungu? Tangoganizani za mayina amene ifeyo ana timawapatsa ana, titapemphera nthawi yayitali kuti tikufuna mwana, titagwada nthawi yayitali kuti Mulungu atipatse mwana, koma dzina limene tikapereka limapereka chithunzithunzi chonena kuti mwanayo tidampempha kwa Mulungu. Tona kunena kuti ayi zimasemphana kutalitali, kumapatsa mayina ana odabwitsa, ati Mujeso, ati chakumanda, ndi Uzayani. Awatu akudziwa kunena kuti izi watipatsa Mulungu, ndipo Mulungu yemweyo alandire credit. Ifetu tizizindikira kunena kuti zonsezi m'moyo mwathu zidachokera kwa Mulungu, ndipo zonsezi zizibwereranso kwa Mulungu. Think of the businesses that we are able to apply. Ndi mashopu angati amene ife timazindikira kunena kuti shopu iyi ine moyo mwanga ikubwera chifukwa chonena kuti Mulungu anandiyendera, Mulungu anakumana ndi moyo wanga, ndipo kwa Mulungu ko ndipereke ulemu. Timati tikamayenda mtawuni, ma trading center, midzimu, timaona mayina odabwitsa kwambiri, ama glossary. Muneneso za ine. Tiyeni tizindikire kunena kuti iyayi sizokhudzatu inetu zinthuzi, koma ndizokhudza Mulungu. Ena mafotokoza amene adakayendako ku mayiko osiyanasiyana mmoyo wawo wauzimu, ngati ku Uganda, ku the matters of Uganda. Ena amadabwitsika kuona shopu atalemba kunena kuti St. Charles, St. Teresa of Avila pa shopu. Kuti zonsezi zikufunika kuti zibwerere kwa Mulungu amene adatipatsa ife. Taganizani maminibasi, taganizani magalimoto, taganizani maglossary, taganizani matirumu, talembamo mayina otani amasonyeza kuti zimene zichawatipatsani Mulungu. Mwina atu ife timayiwala kumene zinthuzi zikuchokera. Lero tiyeni tizindikire kuna kuti china chilichonse chimene ife tili nacho, ngati momwe Yohane anabadwa mwa Elizabeti, anaperekedwa kwa Zekariya, ndi mphatso yochokera kwa Mulungu. Chonse chimene inu muli nacho, china chonse chimene ndili nacho, ni mphatso yochokera kwa Mulungu. Choncho tizikumbukira kumutamanda Mulunguyo. Chomalizira chimene tikuphunzira kunena kuti anthu onse aja poyambirira penipeni akuti adali ndi chimwemwe, koma kumapeto kwenikweni anthu awati akudabwa, akudabwitsika ndi zozizwitsa zimene zikuchitika. Ati anzawo onse aja adagwidwa ndi mantha, ndipo mbiri ya zimenezi idawanda kudera lonse la kumapiri a ku Yudeya, zozizwitsa zimene Mulungu wachitira anthu ake. Lero tu zozizwitsa zosiyanasiyana zikutichitikira m'moyo mwathu, koma do we choose to popularize zabwino zimene ife zikutichitikira m'moyo mwathu? Ndi chani chimene ife timawanditsa chimene chikuchitika m'moyo mwathu? Tikakumana ndi mavuto ndiye kukweza kwambiri, koma tikakumana ndi zabwino osalankhulanso mokweza, iyayi kungokhala chete. Akutero anthu anadabwitsika nazo ndipo mbiri idafalikira konsekonse. Bwanji nafenso zimene zikutichitikira m'moyo mwathu tizidabwitsika nazo ndipo mbiri ya zimenezo zifalikira konsekonse ya zimene zikutichitikira m'moyo mwathu? Tikatero tidzakhala anthu oyamika ntchito za Mulungu m'moyo mwathu. Amen. My life to you I bring.